Azul fell-awen, azul fell-akent, la page-nneɣ, voilà. Ass-agi, la vidéo-agi, la vidéo spéciale, aṭas deg-wen ẓriɣ, aṭas, aṭas deg-wen ay d-icekkren akkagi. Axaṭer la vidéo-agi ad ken-teṣleḥ aṭas, aṭas. Voilà, deg la vidéo-agi ad d-nessefhem, ad d-nini la méthode amek i tzemreḍ ad d-récupériḍ akk les mots de passe i k-iruḥen. Ama d les mots de passe n Facebook, ama d les mots de passe les sites nniḍen, akk les mots de passe i k-iruḥen acḥal tagi, tzemreḍ ad ten-id-tafeḍ akkagi, s la méthode-agi ad wen-d-nessefhem akkagi tura. La méthode-agi d acu ilaq ara tesɛuḍ? Ilaq ad tesɛuḍ un compte Google. Voilà. Ad tkecmeḍ ar Google Chrome, navigateur Google Chrome, ad tklikiḍ fell-as. Ad tkecmeḍ d asawen-agi, voilà. Ad tkecmeḍ paramètres, voilà. Ad truḥeḍ mot de passe, mot de passe ad tklikiḍ fell-as, voilà. Ad truḥeḍ ar dagi, afficher neɣ gérer les mots de passe, ad tklikiḍ fell-as, voilà. Voilà, ad k-d-ffɣen akk les sites-inek dagi, les sites i tconnectiḍ dagi. L'exemple, nebɣa ad nẓer le mot de passe deg wabɛaḍ les sites-nneɣ dagi, voilà, les sites-agi aṭas ayagi i ten-sɛiɣ, ur cfiɣ ara ɣef les mots de passe-nsen. Ama d Facebook, ama. Voilà, l'exemple, ad nekcem ar wagi. Freesound dagi. Ad nkliki fell-as. Voilà. Ad k-d-yini, tura d-yeffeɣ, ad k-d-yini xdem le compte-inek Google. Ad k-yini xdem le compte Google. Nekkni ad nexdem le compte-nneɣ Google. Voilà, nexdem le mot de passe, le compte-nneɣ, le compte Google. Nxemmem-as le mot de passe, tura ad nsekti suivant. Voilà, atan yeffeɣ-d freesound.org. Voilà, le pseudo-inu, Leḥsen. Voilà, le mot de passe, ad nsekti f tiṭ-agi, ad d-iban le mot de passe. Voilà, ata le mot de passe. Voilà, ata le mot de passe inu, iban-d. Voilà, akkagi akk ara txemmem i les sites i wen-d-ibanen deg la liste-nni. Voilà, les sites-agi akk kif kif, akkagi ad tklikiḍ fell-as, ad k-yawi ad k-d-yini xdem le Google, xdem le mot de passe n Google-inek, ad tkecmeḍ après, mi tkecmeḍ s Google, ad k-yefk le mot de passe. Voilà, nessaram la méthode-agi teɛǧeb-awen-d, la méthode-agi ad tt-teḥwiǧem, ẓriɣ aṭas, aṭas, axaṭer c'est une vidéo très, très spéciale. Ulac-itt akkagi deg les réseaux sociaux. Ad wen-d-iniɣ, ihi, ma teɛǧeb-awen-d la vidéo-agi, abonnez, txemmem j'aime, qqimet di lehna.